E le faaitiitia pea le faafetai, le faamanu ma le faaneetaga i le Atua le Tama, le Atua le Alo ma le Atua le Agaga Paia. Lenei ua tatou aulia manuia mai lenei tausaga fou 2019 i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ua tuanai atu lena tausaga tuai i ona fatia ma ni faaletonu. Ae faamalo le soifua galue, malo le soifua faatuatua i le Atua ma Lona finagalo paia Samoa. O ou paia lava ma mamalu e tumau, e leai se vave na te toese pe toe faaopoopo. Ae ua toe laga se leo e tusa ai ma le musumusuga a le Agaga Paia, aua o se tasi na te teena le musumusu mai a le Agaga Paia i mea e tatau ona faaali atu, o le agasala lava lea pe a le talia le musumusuga a le Agaga Paia. E ao pea la ona muamua atu le mataupu faatusi paia, faatalalelei, ma e faaaogaina pea le gagana faigofie e malamalama ai. Faafetai foi i le Atua o lo o faaaogaina pea lou tagata faatauvaa e momoli atu ai se feau i se auala e le o mafaufauina le toatele. E faapea la, muamua, faafetai i le Susuga i le Faatonu ma le Komiti a le Au Toeaina ua toe faaae tofi o le Susuga i le Faifeau ia Opapo Ueti Faifeau Samoa, e tusa ai foi o le faaaliga mai le Tina Paia ia Maria. Aua ou te talitonu, e leai se agasala matuia a le Susuga i le Faifeau po o lona alo o toa i puapuaga. O ni tuuaiga foi pei ona faalogo atu, ua i ai lava auala faaonaponei, sue le DNA e mautinoa ai. A o le faaaliga lava ia, pei lava ona saunoa se tasi o sui mai le Ekalesia Katoliko, e manaomia, manaomia le galulue faatasi ma nofo tatalo le au kerisiano uma i le auala mai o le faaaliga ma lona uiga. Aua afai tatou te tutū i luma o le Nofoa Faamasino o le Atua i le taimi mulimuli, e tutusa tagata uma, ae mamafa lou faasalaga, o au o le faifeau, po o patele, pe afai ua uma ona aoaina au e uiga i le finagalo paia o le Atua, ae sa ou faaaogasese Lona Suafa ma Lana galuega paia i ni tuuinanau leaga ma soligatulafono, abuse of power and position. O le uiga la o le faaaliga e pei lava ona silafia, o le Tina Paia ia Maria, o le tina o le au kerisiano ma tagata uma. Sa auala mai le faaolataga mo le lalolagi uma. E le faapitoa la na o le Ekalesia Katoliko pe na o se vaega, a o le mea atoa, tagata uma. Ua ala mai le faaaliga paia ia Toa, Toa i puapuaga o le Alii. Ua tiga le finagalo paia, le finagalo o le Tina Paia, ua malosi, ua faateleina le sex abuse o lo o tupu i totonu o Ekalesia, o lo o tupu i totonu o aiga. Ua pei o le mea noa, ua pei o le mea fua le toe totoo o tama i a latou fanau teine. O lo o tupu i totonu o ofisa, falefaigaluega ma aoga. O lo o faanunumi solo lea ma lea, tamaloa ma fafine, ae o lo o faatali mai le toalua ma le fanau. Ae fai mai foi, fai mai foi o Samoa o le atunuu kerisiano, ae ua sili Musa le faipupulo o le agasala. O le taimi e tetele ai faaosoosoga pe a toesea le tina o le galuega, ae tuua na o le aufaigaluega tama, ia pe na o tama foi o aiga. Ia i ai se tulafono, fai se tulafono i totonu o nuu ma ekalesia, ia sa sa ona toe momoe teine o le nuu i le fale o le faifeau. Pe o taitoatolu pe taitoafa, pe a fia fai, pe a i ai se feau e fia fai. A uma, ta faigalotu, uma faigalotu o le afiafi, alu le teine ia e moe i lona aiga, ona saogalemu ai lea. E sili le puipui i lo le togafitia. Faafetai o lo o faafetai foi o lo o faaaogaina pea le susuga ia Toa ma le susuga i le aoao ia faapitoa e o aoao le mataupu taulotu ma le Tusi Paia. E le faapitoa i se Ekalesia e toatasi, a o lotu uma le aotelega o le mataupu silisili, ia fai ai pea toa o se faletua, o se faletua faufautua lelei mo le aoao ma lotu uma, tagata uma, Samoa uma. Afai ua amata mai le aoga i Moamoa, o le isi tausaga faasolo atu i Piula, faaiu aso i Malua, ma faasolo atu ai i Fiti, sue faailoga maualuga, ia loloto le malamalama i le Atua ma le mataupu silisili. O le mataupu e lua, o le susuga i le aoao lea sa maliu i lona tausaga muamua i Malua. Ou te talitonu, ua leva ona fia inu le susuga i le aoao, ae mamao le pa povi sa fai le galuega ma fefe le au faaiuaso o le vaiaso uamea. Talosagaina ai le vasega faaiuaso i Malua, Piula, Moamoa mo isi, ia pule faa-Iesu o lo o musumusu mai ai le Agaga Paia. Tuu se avanoa o le auuso ua leva na i fafo, ua le masani le tino i le tau o Samoa. Ia fai ma galuega, fai ma galuega le au faaiuaso, ia faamanatu, taulogologo le au tausaga muamua, alu le tagata ma ave lana faguvai, aua e le masani, e fou lea olaga ua i ai. Talosagaina ai foi le paia o le Ekalesia, pe le tatau ona compensate le faletua ma le fanau, pe $50,000, pe $70,000, pe sili atu foi, a ia taulamua le mafutaga a tina. E le o se togi, a o se mea lava e ao ona fai i le alofa faa-Iesu, alofa faa-Kerisiano, ua toesea faafuasei le tama o le aiga sa faamoemoe i ai, ona o le faaletonu o le system. A ia alofa le Atua, faamagalo le Ekalesia. 3. Sa fesili mai se tasi po o fea ua ou tapuai ai. O au lenei ua ou tapuai i le lotu. Excuse me. O au lenei ua ou tapuai i le lotu palagi. O tapuaiga uma lava i le Atua, pe afai e sao le loto ma le agaga. Ma ou te le o apalai foi i le penisione faifeau Samoa, aua ou te talitonu, e le o lava le malosi tautupe o le EFKS i Samoa. Ae ou te fiafia foi e faailoa atu, ou te fiafia e faailoa atu le share po o le foai a le taulagi o aiga ma le aiga taulagi i le lotu ma le aoaoina o fanau. O le fanua, o le fanua o lo o i ai le aoga maualuga i Nuuau Sala Aana, aoga a le Ekalesia EFKS, sa foai e lou great grandfather e suafa ia Vaafusuaga Tanuvasa Tuavaa, ae le i alu e fai ma faifeau o le LMS. Po o le tausaga 1880 po o le tau po o le 1890, taimi faapena. Ia faamanuia le Atua i le foai a lenei aiga mo le lotu ma le aoaoina o fanau. 4. Ua uma ona fesootai mai le Afioga i le Gafatasi ia Fuimaono Brown e tusa foi o ni feeseeseaiga i le taimi ua fano. O lona lava finagalo na o ia, e le aofia matagi i sona finagalo na o ia. Ua faamalie mai foi i se upu ua le tautamalii. E iloagofie lava le tamalii, e iloagofie foi le kerisiano, e iloa lava mea e ao ona fai. Ua ou faamagalo foi ma faamanuia, ia manuia lau Afioga i le Gafatasi ma le aiga. E faapena foi lou nuu o Saipipi, le afio o Tofa ma Tofa, le Maopu, le Falefitu, taliga ia Tatau. Sa talanoa mai se uso tino matua ma faamalie mai i tamaiti le mafaufau, ua tupu ai le vevesi ma ua laga ai upu momoe ma upu taotooto o le falelua. A o le fautuaga a Saipipi ma Saasaai, tutū faatasi, galulue faatasi, e malosi ma mautu. O oulua o le tino e tasi mai Aseni, ae ua tau tupu le gafa. Pei ona faamatala muamua atu, Faumuina e ana le tupufia ia Atamoulau le alo o Segi, maua Vaafusuaga, faasolo atu ai ia Tofa. O Segi, o Solimoni Taumuliagalafai o lo o soifua e oo mai i le aso, aua o Segi o le atalii o Muliaganotoa. O Sua, o le usuga a Vaafusuaga ia Puna Laulaufau, maua Punafelutu ma le teine o Sugalu o Pemaivasa. Sugalu o Pemaivasa lea na usu mai ai Sua Faiga mai Lefaga, maua teine e toalua, o Gautusa ma le Autuli. O Gautusa e i ai Sua i Saepipi, a o le Autuli, o lo o i ai Sua i Salelavalu. Ae se i faamolemole, faamolemole Saepipi ma Saasaai, se i siaki ane tou fanua na mai le sami e tau i le Tuasivi ma Vaiaata. Pei lava fanua na sa faamasino ai le falelua o Saasaai ma Saepipi ma Iva. Sa finau Iva o eleele tau talalafai, ae finau Saipipi ma Saasaai o eleele tau muliaga lafai. Masalo po o le tausaga e 1960 po o le 1970, a o soifua le aumatutua o Vaipisa, Vaipisa, Vaafusuaga ma Vaafusuaga, Segi ma Segi, Tofa ma Tofa, Lafaivaa. E pei lava sa malo Saasaai ma Saipipi o eleele tau muliaga lafai ma le sami e tau i le tuasivi. Ona faatali lea se i fua, se i fua le fanua. Po o fea la ua fai ai, a o lea ua faalogo atu fai mai o eleele o telefoni, o fanua o telefoni. Fea la e oso mai ai telefoni? A o telefoni, o le palagi sa fai telefoni, sa faaigoa o telefoni. A o eleele foi na, o eleele, o eleele Samoa faaleaganuu. E le faatauina eleele faaleaganuu, seivagana ua faagaoi i le pepelo, gaoi ma le faomea. Afai tou te tutu faatasi ma galulue faatasi, ona malosi lea. Ae afai e fevaevaea'i, malepe ma masofasofa. O lena ua toatele le au atamamai ma le aufai faailoga mai a outou fanau ma fanau a fanau. Ia fai ai le sogasoga i mea lelei ma mea aoga, ae le o le, ae le o le femisaai, faamasinoai, o ai e sili a o ai e pule. 5. O le lui, o le lui i le aiga Taulagi, aiga Satunumafono ma aiga Tauaana. O lo o ia te outou paia ma mamalu o le atunuu. Ou te talitonu foi, ua lava lo outou malosi i le tino, le mafaufau ma le agaga, aemaise le atamai faale-Atua e fusia ai le tofa faakerisiano, faatamalii, faafaleupolu. Sa outou tutū faatasi i le amataga o sailigamalo. Sa outou amatamea e tou te faaiumea foi. O le a tele atu, o le a le tele atu se faamatalaga. Ae na ona ou faamatogi atu e faapea, e le o le taimi, e le o le taimi e faatu ai se tou pati faaupufai o Malo. Ia amatamea outou, ae, ae aofia uma ai le atunuu. Tuufaatasi e malosi ai, a tusa ai ma le finagalo o le Afioga i le ia Toleafoa Faafisi, na afio ane lea o Toleafoa e taitai, ua lava lona silafia i upufai o Malo, ae lagolago malosi ma galulue faatasi outou. Ma ou te talitonu, o le finagalo foi lea o le Afioga i le Alii Palemia, e finagalo i mea sasao, mea mautu, mea malolosi, e faia le amiotonu ma le, ma le loto maualalo, ma ia faaali manino, faaali manino lou suafa ma ou details pe a faaali sou finagalo, aua e manaomia e tutū faatasi, galulue faatasi ma femalamalamaai. Ona mo le manuia o tagata uma, Samoa uma, ae le na o se vaega toaitiiti. Mataupu mulimuli. Toe momoli atu le faafetai ma le faamalo ia i latou sa faaali mai le agaga faafetai ma le agaga faakerisiano faatamalii. O tamalii kerisiano lava latou, e le mafai ona aveesea e se tasi o latou uiga faakerisiano. Tumau pea aga faakerisiano faatamalii. Peitai, e i ai lava tagata, e i ai lava tagata e fiu lava le malamalama e susulu atu o le pogisa, ae tumau lava o le pogisa tetele. Fia avatu se faasaoga i le uso lea ia Laufou Toomata. O lau upu palauvale lea sa e taua ai ia itutino o Vavasamanaia, o i ina tonu lava e tu ai lou faiai ma lou mafaufau se i tulou Samoa. A felelei lupe ae filo ai le lulu, e valu aloaia aua sese le tulaga o lo o tu ai. Faaali ou manatu i ala faatamalii, ona iloa lea o oe o le tamalii, ae le o le fia poto, maulalo le iloa. E faapea le upu, faapea le upu, o lologa ma le pupuoa, e alu atu le vaa o Vavasamanaia, ae togi mai le pupuoa. Ia, ona faaaoga lea o le common sense ma le umivale o le taimi. Ae na toe foi ai lava i ina le vaa o Vavasamanaia, e le i tu laueleele. Ona alu lea o lologa fai i le teine, ua toe foi Vavasamanaia. Ona nonofo ai lea o lologa ma le taupou, aua o mea ia, o mea ia sa tauva i ai tamaloloa i aso anamua. Ia tele ava e tautaua ai, tautaua i mea sese ma mea valea. E te le o malamalama foi i le falefa o le aiga Tanifa. O Vaafusuaga na usu ia Lefeonuu, le alo o Tumafono ma Seiuialii le alo o Malietoa. Maua Toleafoaiolo, le faauluuluga o le falefa o le aiga Tanifa. Na o i latou e suli mai ia Toleafoa. Fai latou matai Toleafoa, fai foi latou sauaumaga Toleafoa. O Upolu, o lo o fai a latou vaafusuaga, aua o Toleafoa ma Niulevaea e matutua, o alii o aiga. E leai foi se mavaega po o se tofiga e taofia ai Upolu i le fai o ni latou vaafusuaga. Seiavagana Savaii, seiavagana Savaii o lo o i ai tofiga ma mavaega. O lo o e fesili mai foi i itu tau faamasinoga. O lo o e fesili mai i itu tau faamasinoga. Po o e iloa le faamasinoga o Iesu sa faia e Pilato? Sa sese le faamasino. Sese le faamasino, sese le tagata sa faamasinoina faapagota. Sa iloa lelei e le faamasino e sao Iesu, e leai se agasala a Iesu, ae fafano lava lima. Fafano lava lima aua e palaai e fai le mea moni. E fefe le motu o tagata. O le fefe palaai lena, lea na maua ai le avanoa Hitila. Hitila faaaoga sese loa le power ma le pule malosi, sa fano ai le miliona ma miliona o tagata amiotonu, fafine ma tamaiti, mai luga o faamasino le amiotonu ma piopio. But what next? What next? O le la ua faatauga le tiapolo Hitila ma faamasino le faamaoni. A o tagata amiotonu sa puapuagatia, ua sauni ulufale atu i le fiafia o lou alii i le ola e faavavau. Sa e fesili mai foi pe aisea ua faamatala ai le gafa o le matou aiga. A foi o le aoga lea, o le aoga lea, ia malamalama tagata lelei o lo o fia iloa le mea sao ma le mea moni, ae taofia ai, taofia ai tagata e pei o oe ma le fetalaiga ia Lohipo i le fiafia e faasalau, faasalalau mea pepelo ma mea sese, suu ai tupe. Small knowledge is dangerous. Faamalie atu Samoa i se pati ua sala po o se upu ua le tautamalii, ae a le faasaoa tagata nei, o le a fai ai lava le valea ma le fiapoto. Faafetai. Soifua.